Tēnā koutou e te minenga kua tae mai nei ki te mātakitaki i ō whānau ka tū ki runga i tēnei atamira, i tēnei ahurewa, i tēnei tau. Tēnei hoki te mihi atu ki ngā ringaringa, ki ngā waewae, ki ngā kaiwhakahaere o tēnei kaupapa. Me kore ake i a koutou, ka kore tēnei kaupapa e eke. Tēnei hoki te mihi ki ngā mate o te wā. Rātou kua huri ki tua o Wainuku mamao. Tērā taku matua kēkē, Uncle Mike. Moe mai, moe mai, okioki atu rā. Āpiti anō tātai hono, rātou ki a rātou, tātou te hunga ora ki a tātou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E rere ana te hau a Tāwhirimātea. Rere ana ki ruka, rere ana ki raro, rere ana ki kā pārā o te motu e. Rere ana ki kā māra matomato, kua puareretia, kua puawaitia, whakarerehia ka kana, ka purapura, whakarērerehia, whakatopatopatia. Hiki ana ki ruka, heke ana ki raro, hiki ana ki ruka, heke ana ki raro. Āwhiowhio ana te rere, kōriporipo ana te rere, ka tau, ka tau, ki te mahi ka kai. Ka tīnaku, ka pihi, ka tipu, ka rea, ka puāwai, ka puanani o te reo e, e tau nei e. Ki te ara iti o tōku reo. Ko ka manu kākaho o te ata pūao, o te ātākura e tiri whana ana i kā tohetaka o te iwi Māori. Kia te ka tītoki whakainakahia hui!